Le vilain petit canard. Qu'il faisait bon vivre ce matin-là dans la campagne. L'été baignait la terre d'une lumière d'or. Les blés ondulaient sous le vent comme une mer tranquille, et les prairies embaumaient d'herbes vertes et de fleurs légères. Près d'un fossé, sous les grandes feuilles d'une bardane, une canne s'était installée pour couver. Elle attendait, immobile et patiente, tandis que les rayons du soleil filtraient à travers les feuillages. Le temps lui paraissait long, très long. Enfin, un craquement discret troubla le silence. Puis un autre, et encore un autre. De petites têtes mouillées percèrent la coquille. « Pip, pip » firent-elles d'une voix claire. La canne les regarda avec tendresse. « Est-ce que vous êtes tous là ?» demanda-t-elle. Mais non, le plus grand œuf, tout au fond du nid, restait intact. Une vieille canne passa par là, traînant un peu la patte. « Eh bien, ma chère, dit-elle, tout cela a l'air bien joli, sauf cet œuf-là. Il est bien gros. Je parierais que c'est un œuf de dinde. Laisse-le donc. »« Ah non, reprit la canne. J'ai déjà tant attendu. Je vais aller jusqu'au bout. » Et elle reprit sa veille. Les jours passèrent. Puis, un matin, le grand œuf se fendit enfin. « Pip, pip » dit une voix plus grave. Le petit roula hors de la coquille. Il était grand, gris, un peu gauche, et pas joli du tout. La mère le regarda, interdite. « Quel drôle de caneton !» murmura-t-elle. « Il ne ressemble à aucun d'autre. » Mais quand elle les mena nager pour la première fois, le lendemain, quelle surprise! Le gros caneton plongeait, flottait, tournoyait dans l'eau avec aisance. « Ah, dit-elle, ce n'est pas un dindonneau, c'est sûr. Il nage mieux que tous les autres. » Et fièrement, elle les emmena sur l'étang à la rencontre du monde. La canne, fière de sa petite famille, s'avança sur l'eau, suivie de sa couvée frémissante. Le soleil jouait sur les plumes dorées du caneton et tout semblait sourire autour d'eux. Mais dès qu'ils atteignirent la grande mare, d'autres canards s'approchèrent. « Tiens, voilà une nouvelle famille !» cria l'un d'eux. « Oui, regarde celui-là, quelle drôle de tête! Nous n'en voulons pas parmi nous !» Le pauvre caneton gris baissa les yeux. La canne indignée s'interposa. « Laissez-le tranquille, il nage bien, et il est aussi courageux que vous tous !» Mais personne ne l'écouta vraiment. Les moqueries fusaient de toutes parts comme des flèches invisibles. Même ses frères et sœurs s'éloignaient de lui, un peu honteux. « Si seulement le chat l'emportait !» lança l'un d'eux en riant. Alors le cœur du petit canard se serra. Une douleur si profonde monta en lui qu'il s'enfuit à toutes pattes par-dessus la haie vers l'inconnu. Les oiseaux s'envolèrent dans un grand battement d'ailes. « Je suis si laid, pensa-t-il, qu'ils ont peur de moi. » Il courut longtemps à travers les champs et les roseaux jusqu'à un grand marécage où vivaient des canards sauvages. Ils le regardèrent avec curiosité, mais sans méchanceté. Il resta là 2 jours, caché parmi les roseaux, à écouter le vent et la pluie. Mais soudain, un matin, un grand fracas s'éclata. Pif paf! 2 oies tombèrent dans les herbes, foudroyées par les chasseurs. Les chiens bondirent, l'eau éclaboussa, le ciel hurla. Le petit canard trembla de tout son corps. Un énorme chien passa si près qu'il sentit son souffle, mais la bête continua sa course.
Même un chien ne veut pas de moi, pensa-t-il tristement. Contour devint calme. Il s'enfuit encore, plus loin, jusqu'à une vieille massue perdue dans la campagne. Là vivait une femme avec un chat et une poule. Elle crut d'abord que le caneton pondait des œufs et le garda. Mais bientôt le chat et la poule se moquèrent de lui. « Tu ne sais pas pondre, tu ne sais pas ronronner, à quoi sers-tu donc ?» Le pauvre caneton soupira. « J'aimerais seulement nager, sentir l'eau sous mes pattes, le vent sur mes plumes. »« Nager !» s'exclama la poule. « Quelle idée incongrue !» Alors il comprit qu'il n'était pas à sa place. Un matin gris, sans se retourner, il s'en alla. Les jours raccourcirent, le vent se fit plus froid, et les arbres perdirent leurs feuilles une à une, comme des souvenirs qui s'effacent. L'automne était venu. Le pauvre petit canard errait seul dans le champ nu. La pluie lui collait les plumes, la boue lui glaçait les pattes. Un soir, alors qu'il longeait un étang gris, il aperçut dans le ciel un vol d'oiseaux blancs. Ils passaient haut, très haut, les coups étirés, les ailes immenses. Leurs cris perçaient l'air comme une musique pure. Jamais le petit canard n'avait vu de créature aussi belle. Il resta là, le cœur battant, les yeux levés vers eux. Et sans savoir pourquoi, une étrange chaleur envahit sa poitrine. Un élan, un appel. Il étendit le cou, poussa un cri faible et rauque, qui le fit frissonner. Puis le silence retomba. Les jours suivants furent rudes. L'hiver s'installa dur et sans pitié. La glace recouvrit les étangs. Le petit canard dut nager sans cesse pour ne pas être pris. Mais un matin, épuisé, il se laissa aller. L'eau se referma sur lui, figée. Un paysan, passant par là, le vit et le sauva. Il le ramena dans sa maison, le réchauffa près du feu. Mais le canard, effrayé par les rires des enfants, s'enfuit dès qu'il le put. Il passa l'hiver, caché dans les roseaux, seul, tremblant, attendant que le monde redevienne doux. Enfin, un matin, le vent changea. Le soleil caressa la glace de ses doigts dorés, et les bourgeons éclatèrent sur les branches. Le printemps était revenu. Le petit canard sentit son cœur battre plus fort. Quelque chose en lui avait changé sans qu'il sache quoi. Il ouvrit ses ailes, larges, puissantes, blanches comme la lumière, et s'envola. Il vola longtemps, porté par le vent, jusqu'à un grand parc où il miroitait entre les saules. Où l'eau miroitait entre les saules. Là, sur le lac paisible, glissaient 3 superbes cygnes. Le petit canard, ébloui, sentit ses plumes se dresser. « Tant pis, murmura-t-il, s'ils me chassent, je veux seulement les approcher, juste une fois. » Il se laissa glisser sur l'eau. Les cygnes le virent venir et s'avancèrent vers lui, gracieux et silencieux. Alors, il baissa la tête, prêt à recevoir les coups. Mais ce qu'il vit dans l'eau, le miroir de l'eau le figea. Ce n'était plus un oiseau gris et maladroit. C'était un cygne, blanc comme la neige, éclatant comme le jour. Les autres cygnes tournèrent autour de lui, l'accueillirent doucement. Les enfants qui jouaient sur la rive s'écrièrent « Ah, regardez, le plus beau de tous !» Le cœur du cygne battit si fort qu'il en trembla.
Il ne regrette plus rien, ni les moqueries, ni la solitude, ni le froid. Tout cela l'avait conduit ici, vers cette lumière. Alors, levant le cou vers le ciel, il laissa jaillir de lui un cri clair, vibrant d'allégresse. Aurais-je pu rêver d'être aussi heureux quand je n'étais que le vilain petit canard? Et le vent, en passant sur le lac, emporta sa voix comme une chanson de paix. On raconte que depuis ce jour, chaque printemps, quand le soleil renaît et que la glace se brise, un léger cri s'élève parfois au-dessus des étangs. C'est peut-être le souvenir du petit canard devenu cygne, ou bien le souffle d'un rêve qui rappelle à chacun que la beauté dort parfois longtemps avant d'oser se montrer. À toi qui écoutes cette histoire, souviens-toi, même sous la pluie, un jour vient où l'on découvre ses ailes.